patik ni debata di baga seminggu tesedarion ima sian patik perjulu sahatu patik pasapuluhon patik perjulu ahu do jahuba de batam ninda de batata dan jadi marakup ahu bainomu de batam dan jadi gadaunmu jala dan jadi sumanunmu manang aha na di benua gija dohot na di benua tu rodi dari bagasan aik na di turu di tanah yang gotunggai besok baun manang sioloan patik patuluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ai hona uhumna do sugun akan amar sineang di goarna patik pau paton ingot hamu ma pabadiahon hari minggu di naono marima ulah hamu nasa sulonmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni jahu bade tamdui dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halap pe namangibati hutam alai di naono mari do di topa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina nungi maradia di do ibana di ari papituhoni di baheni do bahen nak pasu-pasu di bata jahoba ari paradia nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangaponmu donatorasmu asa martuaho jala liling mangulu di tano nanileho ni jahuba di batam diho patik paulon unang ho mamu patik papituhon unakko mangalakup patik paulang ho unang ho manakku patik pasiahon unakko olu makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lopuna manang hodana manang nadia pe ugasan ni donganmu bohado padok ni debata taringo tu patik nasapului ordo ahu do jahuba de batam ninna de batata pargogo nasoha tu dosan jala parimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinopana rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akana sugoroha diau alai asido rohaku dia akana maribu-ribu akana marholong ni roha diahu naso mangalao si patiki ido sahatna atong rap mangidu gugu mahita tuadu pani debata laho mangulahon naho bar tu patik nai ale Tuhan di bata sai paruhoi maan mangulahon nahobar tu patik ni amin mari de mahita Dusata dia dupani debata martangyang mahita ali Tuhan debata amanami dan di banua gijang hodo nama patupahon hasesani dosa di hami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham sai asima roham di hami akan mangarsakon dosa nami ale Tuhan asiroham sesama dosa nami saya sahapi matu begasan rohanami hasesani dosa nami i
lehon ma tuhami todimna badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, ale asa hot rohanami maka porsiai, lau manggotapun nasa dosa dohot roha portibion. Ale Tuhan, asih roham, sesama Asa hupas hatami diri nami tuhong, gabe pelean na mangun jalan abadia marhidihide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. asih roham, sesama dosa nami. Sai sesa sude dosa nami, asa manguluk kami di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo kami marhidihide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Songo sitong na manguluahun din na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohak kumida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalana asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari demahita. Tongon di bagasan sadarion di parningotan hasasaur nito di Purbadia. Tahala sodo naung mardalan 30 tahun hajongjongan ni huriani Tuhani HKBP Cimanggis. Dak kabilangan basa-basa ni Tuhani sahat tuhita huriana hinorhoni barita nauliih. Mau lihat tema Tuhan ala dinggani basam. Napaluahon kami sian Tuhan turun. Sian hautoon tu habisuhon. Sian padeleon tu pakirimon. Di haporseai huriamdo to di Purbadiaido na mangalehon pangatusion pabuat Tuhan Yesus Kristus ido raja ni huriai na paluahon huriam sian burani dosa tu hamateani asa jupang hanguluan na saleleng ni lelengna. Alani Tuhan di
tamahodo hami majalo asini roham. Jala majalo akapasupasum di ngolu nami siganopari. Tama ikon pujion dohot pilihonon nami marhide roha. Pikiran dohot ngolu nami tuho. Asa gabi sitindangi ho huriam maradopon na humaliak kami. Pasu-pasu matuhan huriam HKBP Cimanggison. Asa gabe pasu-pasu marado pun na humeliangi. Asa pasidohot akan aporsiai majalo barita nauli naro sian Tuhan Yesus Kristus. Jongjongi mahami saluhutna asa maroha mauliate di saluhut pasu-pasumi dohot manotong makubasi ho marhite huriai marsangap madebata di bagasan Yesus Kristus ro di saleling ni lelengna maredde mahita. Epistel di Mingguta Sadarion imana tersurat di buku ni panurirang Hesekiel bidu 37 ayat 10 sada ro di ayat 14 songonom ma natar surat disi dunginin na ibana musetu ahu ali anak ni jolma aka huli-hulion sadok pinopar ni Israel doi idama akana sida madok nungatung masak huli-huli nami jala pesan arup-arup ni rohanami naung pidomdo hami Di baheni manurangi maho jala dokma tunasida songonodo hatani Tuhan Jehova idama au mangukap tanamu jala au mabuan hamu nakok sian tanoman muna hamu ale bangsoki jala au manogihon hamu mulak tu tano Israel. Jadi tadau muna ma'ahu do jahuba ia dunghu ukap tanoman muna jalahu buak kamu nakok ali bangsoki sian tanoman muna Ahu huhut mangalehon todiku tu bagasan hamu asa mangolu hamu jala au mabain hamu marhasonangan di tanomuna asa tung litada hamu
Audo Jehovah nama doki huhut mapahesa nina Tuhan Jehovah. Ima sahatna martua ma natumangihon hatani debata jalanau peoksa. Amin. Mari demahita. Tidak kon maha porsiotei songo nahina tidak kondongata na disadok portibion ram mahita madong au porsea di debata coba hido ama pargogo au porsea anak di debata jauh mana sisa dari Hido tuhatta na tumaman hipamun selatus nama teta pajal libana halaman na tua tu pada turun di tanah mula mangulu di hari patuluhun namana itu surga laumu di siamu di bata jauh hamanai pargogunas au persia tapi gimana titing dihita dot huhud di nalau tumangyon gimana sejarah napina jepek huriata hakabipi Cimanggis. Shalom, jala selamat hari Minggu madihita, jala selamat Minggu hasasaurni todi perbadia madihita. Damang dok dainang tapayuti hitma titing nama ragam di Minggu ta sedarion tanggal 23 Mei 2021. Nabar jolo guarni Minggu ta ima Minggu pesta parjolo parningotan hasasaurni todi perbadia. Doh topik ni minggu ta
todi pangapul dohot hasitongan. Nah paduahon kelompok sektor tu parminggota di tanggal 30 Mei 2021 di pukul 7.30 sektor Nazaret, Judea, Efesus do Bethlehem. Di pukul 10 sektor Sion, Roma, Kolose do Korintus. Di pukul 10.05 sektor Betania, Galatia do Filipi. Nah patoluhon ima partang sektor totong ma tapatupa amang do tamuinang ima partangnya sektor ta di bagas tarbe. Na paupaton ima pesta hut patol blusada HKBP Cimanggis di minggu tasadarion tapatu pado pesta hut patol blusada huriata HKBP Cimanggis. Alani dung sipul minggu ta tapatu pado perayaan patol blusada huriata Cimanggis na dikoordinir patinia hut patol blusadaon. Jala di minggu tasadarion tapatu pado papungu pelian amplop hut patol blusadaon huriata HKBP Cimanggis tapasaha mai dung sipul jamita rap dohot pelian 2 namar boho tu ulaon pegabaran Injil tu kantor pusat. Nah palimahon parmingguan ima pesta paduahon Hasasarun itu di Perbadia manang Pentakosta paduahon. Di hari Marsugut hari Senin tanggal 24 Mei 2021 ima Pentakosta na paduahon. Ima haron itu di Perbadia. Di patu pado sehali parmingguan masuk ma pukul 15 manang pukul 3 sore. Alani riame hita madohoti parsorata dia palatiki. Napa onopon ima SK mutasi padita Adventus Tabun STA. Relasi SK mutasi padita Adventus Tabun STA informasi siap padita do paralado. Resort HKBP Pasar Minggu Poltangan. Hobar tu panolopion ni Preses DKI. Nomor surat 222 garing D Romawi 5 Distrik Walu DKI garing 4 garing 2021 ima acara temu pesa di HKBP Resort Pasar Minggu Poltangan di Patupa tu hari Minggu tanggal 30 Mei 2021. Laos sian nama muka tanggal 1 Juni 2021 ia padita Adventus Tabun STA nungabe makobasi manang melayani di HKBP Pasar Minggu Poltangan Jaladang B Makubasi di Uriata HKBP Cimanggis. Taringot tu acara temu pesa di Uriata HKBP Cimanggis dang di totua dope digam partikian alai boima di Pasikop tu warta Minggu nanain ro. Nababiton pa masu-masuon titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan saripiom ma saat hamonangan siahan anak ni halak amata RP siahan. Tubuh ni hala inata rakna ida boru si majutak sian huta aik tapang huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Distrik Sada Tabaksel dot orana Anita Ferayanti boru manulang boru ni hala amata situa insinyur WRP si manulang boru ni hala inata berliana Haryanja Epkep sian huta Bumi Cimanggis Indah Blok G6 nomor 6 RT 06 RW 26 Uriah HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Distrik 20 lalu di Boskap tarpasu-pasu di hari Rabu tanggal 26 Mei 2021 di HKBP Immanuel Resort Immanuel Distrik Sada Tabaksel masuk pukul sia manogot. Na pawaluhon ima ruas na moding na parjolo nungga jumolo modik sada ama sia tonga-tonga ni Uriata ima hala amang aliman si marmata manang opung Fiona Doli tubuh tanggal 6 Juni 1950 moding tanggal 17 Mei 2021 tutup usia onop lalu tahun nahina baluon hala inata madior benget boru tabunan. Alamat Kampung Babaka Curug RT 005 RW 004 masuk sektor Nazaret Sai Timubu Tarapul keluarga na tiningkalon. Na paduahon tabahan ima taringot turas na moding
nunga jumolo moding sada ina sia tonga-tonga ni ruas ni huriata ima hala inata norita boru si hobeng. Tubuh tanggal sia September 1974 jala moding na di hari Sabtu tanggal 22 Mei 2021 jala tutup usia 47 tahun. Nama kabuluhon ima hala amata calo situa HM manurung sian sektor Pilipi jala sadarion di patupado parmingguon ima di rumah duka ima di Sopo Gabe. Alani anon dung sidung sipulta manang pukul onom botari asa ria mahita museng amang dot taminang laho tu rumah duka laho pasahaton pangapuliota tu ruasta na adong di Sopo Gabe songonima. Nabasiaon torot ni ruasta madohoti parmingguon tanggal 10 Mei 2021 560 halak. Pilihan bulanan na pasahaton ima 12 kakak kodangna 2.880.000 rupiah. Jemaat nama ulang tahun kelahiran 40 halak. Jala ulang tahun pernikahan sia kepala keluarga. Padita, Pajilis, Uriata, HGBP Cimanggis. Pasahato tuhamu amang do taminang nang salut ruas ni Uriata. Selamat ulang tahun kelahiran do pernikahan. Periode tanggal 10 sahatu tanggal 23 Mei 2021. Hatani debata napasi kopol las di roha tersurat di Jakobus sada ayat 10 lalu. Sian tahini rohana do ditubun ibana hita marite hite hata hasitongani asa hita hira patumonan sian akka natinopanai. 12 taringoto pakepeon ni Uriata. Huria 10.840.000, pembangunan 1.806.000, pusat 1.065.000, amplop distrik 3.272.000, pengumuman sude 10.100.180.000 rupiah. Lani dia mau kadongan ama do tamuinang nang saluhut akar ruas ni Uriata. Molot poe tung adong peliata naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa tahubungi ma aka parladota radedo Uriata padinggatoni. Sogni mati ting namasa do si pamasaon di tonga-tonga ni Uriata sai di pasu-pasu tuata mahita salutna nang pilihan nang tapasat dari bagasan nasa menggui. Amin. Nama hud binasa matiki tu panitia tim sejarah. Sejarah perdalanan Napina Jepek taringot tu pelayanan ni Huria dohot pembangunan Cimanggis, Resort Cimanggis distrik 20 lalu di Boskap mulai sian terbentuk pos pelayanan sahatu sadarion Minggu tanggal 27 Mei tahun 2021. Nah pinar sangapan Preses HKBP distrik 20 lalu di Boskap amang Padita Nexon Simanjukta MTH dohot inang boru siaturi. Nah pinar sangapan Padita Resort songon uluan ni Huriata HKBP Cimanggis amang Padita Immanuel Panjaitan dohot inang boru tobing. Nah pinar sangapan Padita fungsional HKBP Cimanggis amang Padita Adventus Tambun STH dohot inang boru simajutak. Sude parhalado HKBP Cimanggis amanami inanami dohot yanakod nami na poso bulung dohot sekolah minggu ruas HKBP Cimanggis.
Shalom. Shalom. Horasma dihita salhutna. Parjolo mauliate tapasahat dituhatta dibata para sirohai ala dilehon do dihita tiki nalehet boy hita pajupang marpungu di bagas joroon jala sebagian mandohoti secara daring lewat live streaming hinorhonnya kana masa nuaeng ima pandemi COVID-10 sia gabe dang boy hitarap marpungu di son laho mandohoti perayaan HUT ke-31 HKBP Cimanggis ima na tapatupa di hari sadarion Minggu tanggal 23 Mei 2020 sada. Amang preses uluan padita fungsional parhalado dohot amanami inanami ruas ni huriata HKBP Cimanggis na berbahagia. Sada program na pinatupa ni panitiata di perayaan HUT ke-31 HKBP Cimanggis on ima mambaen sejarah perdalanan. Taringot tu pelayanan di Huriai. Dohot perdalanan pembangunan gereja HKBP Cimanggis. Mulai siang terbentuk pos pelayanan sahat Tusadarion Minggu tanggal 23 Mei 2020 sada. Jala sahat Tusadarion gokma umur ni huriatta marumur 31 tahun 3 bulan 12 hari. Jala dihirim panitiata do naing mambaen sada buku sejarah perdalanan huria HKBP Cimanggis. Asa adong songon si PO pon niaka generasi berikut taringot huriat tahun. Asa Jepang songon pandohan namandok bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa para pahlawanna. Namar lapatan huria nabalga ima huria na toktong marnigot di sejarahna. Marhadamuat tu si amang inang panitiata nunga mencoba papungu-pungu aka informasi dohot mangalului dokumen dohot aka eviden terkait perdalanan pakubasion di Huriai dohot proses pembangunan sahat na jongjong garejata sadarion jala husobahami do mambaen video songon paingoton hita tu memori pembangunan ni Huriai songon nataida di joloon ala sejarah na pinacepek doon tentu dang boy jojor hupatorak kami saluhut na dison jala kemungkinan adong dope na lipe sian pamotoan niaka panitiata lumobi tu tim sejarah na patomu-tomu dohot na manusun sejarah na pinajepekon sialani parjolo hami mangido maaf molo tungadong naso hupa andar hami dison jala arop dorohanami di buku sejarah nanaing si bahenot tahaduan boy lebih lengkap di suraton di bukui songonon ma sejarah na pinajepek taringot tu perdalanan pelayanan ni huriata dohot proses pembangunan gereja HKBP Cimanggis Resort Cimanggis distrik 20 Alu de Boskap mulai siang terbentuk pos pelayanan sahat Tusadarion Minggu tanggal 23 Mei tahun 2020 sada. Tanggal 4 Februari tahun 1910 parjolo pasada tahi ruas nadi dohotan hurang robi 25 kakak dohot 30 halak na posobulung jala dos rohana sida pajongjong pos permingguan. Tanggal 10 sada Februari tahun 1910 di Patupa permingguan parjolo maringanan di toko material parjolo di Jolo di Pasar Cisalak milik seorang muslim Margoar Haji Yunus dengan sistem sewa. Permingguan ni dohotan hurang lobi 25 kakak ruas dohot 30 halak na poso bulung jala dihobasi
amang situa tobing sian Depok Timur. Jala laos tanggal londo tajadihon gabe hajongjongon ni huriata HKBP Cimanggis. Ima tanggal 10 Februari tahun 1910. Tanggal 14 Februari April tahun 10 dipatupa diskusi laho pangaradeon rapot huria. Jala terpilit amang situa sitinjak songon pelaksana harian lao patupahon program rapot huriai. Tanggal 15 Juni tahun 1910 di Patupa rapat huria parjolo na di uluhon parhalado sian HKBP Depok Timur jala diputuson parhusoran goar pelaksana harian gabe koordinator pos pelayanan laos ditunjuk amang situa sitinjak gabe ketua Dewan Pembangunan. Tanggal 10 November tahun 10 dipabakit 5 halak calon situa laho mandohoti learning di HKBP Depok Timur. 5 calon situa V Munte, calon situa G Raja Guguk, calon situa H Manulang, calon situa B Siagian, dohot calon situa A Pakpahan. Nasida diojakon gabe situa tanggal 12 Juli tahun 1922. Tanggal 23 Desember tahun 10 dipatupa pandidion na parjolo di pos pelayanan. 5 tuaenakon ni huriai na margoar Rio Febri Gunawan Manulang. Tanggal 8 Desember tahun 1911 di Patupa Pesta Pembangunan maringanan di Aula Kantor Desa Cisalak dohot ketua pelaksana Amang T. Sihombing. Tanggal 20 November tahun 1912 di Tuhor Inganan Permingguan Nem Baru atas guar pribadi na beralamat di Jalan Raya Bogor kilometer 33,2 Cimanggis ima na taingani saunari. Tanggal 20 Desember tahun 1922 di Patupa Pesta Pembangunan maringanan di bioskop Galaksi Cisalak na diketuai Amang H. Raja Guguk. Januari tahun 1930 di Patupa ma gotong royong dohot kerja bakti di Inganan na baru di Tuhor na niuluhon parhalado HKBP Depok Timur. Tanggal 31 Januari tahun 1930 di Patupa Parmingguan Parjolo maringanan di tempat nem baru na di Tuhor ima diinginata na taingani saunari. Tanggal 2 Februari tahun 1930 di Patupa rapot parhalado na niuluhon sian HKBP Depok Timur laho mamutuson parhusoran koordinasi sian Dewan Amang situa sitinjak tu Amang situa F V Munte alai ketua Dewan Pembangunan tetap dijabat Amang situa sitinjak. Tanggal 4 Februari tahun 1930 di Patupa sermon ina parjolo maringanan di Gereja Nai Baru. Tanggal 3 April tahun 1930 dipabakit 2 halak calon situa. 5 calon situa RC Haloho dohot calon situa B Lumban Gaul. Nasida diojakon gabe situa tanggal 6 Agustus tahun 1914. Tanggal 10 Juli tahun 1910 di Patupa maka tidakon haporseon parjolo tu walu halak yanakon ruas HKBP Cimanggis
Margoar, Ukap R. Siagian, Hari Siagian, Raya Siagian, Melpa Boru Sianipar, Leni Boru Sianipar, Lena Boru Manulang, Nopi Boru Munte, Dohot Tina. Tanggal 20 Juli tahun 1930 di Pamasa Parhusoran Koordinator Sian Amang Situa Fe Munte tu Amang Situa G Raja Guguk. Tanggal 31 Januari tahun 1954 Padita Duma Boru Simorakir STH ditugaskan Pandita Resort Bogor Gabe Padita HKBP Cimanggis. Nasida mangula sian tanggal 31 Januari tahun 1954 sahatu tanggal 31 Januari tahun 1940. Tanggal 11 Juni tahun 1954 di Patupa Pamasuon Parjolo maringanan di gereja HKBP Cimanggis ima tu pasangan keluarga Justianus Tamrin Purba Dohot Rosa Benita Boru Manulang. Tanggal 26 November tahun 1954 Huria HKBP Depok Timur resmi manjae sian HKBP Resort Bogor. Alai HKBP Cimanggis hot di bagasan Pakkobasion HKBP Resort Bogor. Tahun 1954 Pajaloon tu halak situa naro sian Medan ima situa Hutagalung Boru Simorakir. Tahun 1955 di Bature tenda Parminggon Alamaribak di Obusalogo Laos di Pauli Marhite Kerangka Bosi. Tanggal 10 November tahun 1955 di Pabakit dua halak calon situa ima situa R.E. Gultom Dohot calon situa M. Siagian. Nasida diojakon gabe situa tanggal 10 Juli tahun 1990. Tahun 1996 di Patura Musete Dapar Minggon Alamaribak Jala Laos di Pauli bangku gereja godangna 40 bangku. Tahun 1996 Pajaloon tu sahalak situa naro sian HKBP Cibinong ima amang situa Manulang Boru Munte. Tahun 1997 membangun gereja sian bahan kayu dohot atap asbes. Tanggal 10 Maret tahun 1990 calon Padita Ridwan Silitonga STH diojakon Makkobasi di HKBP Cimanggis. Nasida mangula sian tanggal 10 Maret tahun 1990 sahatu tahun 2000 tolu. Tahun 1990 di Pabakit onom halak calon situa ima calon situa El Siahaan, calon situa M. Sitinjak, calon situa El Simamora, calon situa KS Lumbantoruan, calon situa P. Pardede, do calon situa J. Siagian. Nasida diojakon gabe situa tanggal 7 Mei tahun 2000. Tahun 1990 di Patupa pembangunan tiang beton laho paraiton tarup gereja na diketuai amang El Sihombing. Tanggal 22 Agustus tahun 1990 di Pabakit ma panitia pembangunan jala terpilih ma Dr. Andus Arifin Pardede sebagai ketua pembangunan jala marhite panitia na terpilih di Patupa Nasida do proposal dohot desain gereja. Tanggal 15 Juli tahun 2000 sada di Pabakit opat halak calon situa ima calon situa Asilalahi, calon situa Jesi Mamora, calon situa R. Borusiahaan, calon situa TP Sihombing. Nasida diojakon gabe situa tanggal 3 Agustus tahun 2000 tolu.
Tahun 2003 Padita Pahala Sitorus STH diojakkon songon uluan Padita HKBP Cimanggis. Nasida mangula sian tahun 2003 sahatu tahun 2008. Tahun 2004 Pajaloon tu tolu halak situa narosian HKBP Sukatade. Ima situa hasil aban, situa Wehuta Barat, dohot situa T Sianipar. Nasida diojakkon gabe situa tahun 2004. Juni tahun 2005 dipabakit do panitia pembangunan jala ditodo amang Hisar Maruli Tua sebagai ketua pembangunan jala marhite panitia dipadu-pado proposal dohot desain gereja. Agustus 2005 manuhor jabu nadipudi ni garejaon lao palambas soninganan parmingguan sekaligus mambahen ruang konsistori gereja. Oktober 2005 dipauli bilut parhobasan huria ima jabu na baru dituhor songon ruang konsistori. Tahun 2008 Padita Nelson Sihite STH diojakkon gabe uluan Padita HKBP Cimanggis. Nasida mangula sia tahun 2008 sahatu tahun 2000 sia. Tahun 2000 sia Padita Edwin Sihite STH diojakkon gabe uluan Padita HKBP Cimanggis. Nasida mangula sia tahun 2000 sia sahatu tanggal 21 Oktober tahun 2012. Tanggal 20 Juni tahun 2010 Pajaloon tu sahalak situa naro sian HKBP Ebenezer Parung Bogor ima situa insinyur W Simanulang. Tanggal 7 Maret tahun 2012 manuhor rumah dinas HKBP Cimanggis namaringanan di komplek koperasi jala dilunasi Mei tahun 2010 tolu. Bulan November tahun 2012 Padita Albiner Hutauruk STH Hum diojakkon gabe uluan Padita HKBP di Cimanggis. Nasida mangula sian November tahun 2012 sahatu Agustus 2010 sia. Bulan Desember 2012 dibabakit do panitia pembangunan jala terpilit amang manahan Lumban Tobing sebagai ketua pembangunan. Maret 2010 tolu dipabakit panitia persiapan resort sahatu peresmian resort jala terpilit ketua panitia ima manahan Lumbang Tobing. Bulan April 2010 tolu HKBP Depok Kota gabe huria pagaran di HKBP Resort Cimanggis. Tanggal 16 Juni tahun 2010 tolu huria HKBP Cimanggis gabe Resort Nagok na niojakan Preses Distrik 20 de Boskap Padita Nasir Silalahi sekaligus menunjuk Padita Albiner Hutauruk STH Hum gabe Padita Resort. Juli 2010 tolu dipabakit panitia pembangunan melalui rapat huria jala terpilit amang Rihat Hasugian Esos sebagai ketua pembangunan. Jala panitia na terpilit berhasil membahen proposal penggalangan dana dohot membahen desain gambar bangunan gereja dohot erabena jala di periode omma terjadi proses pembangunan gereja secara permanen. Tanggal 24 Desember tahun 2010 tolu dihaluarhon pamarenta do sertifikat hak milik dohot IMB Gereja HKBP Cimanggis
marhite ulaon panitia bidang perizinan amang manahan lumban tobing. Bulan April tahun 2014 dipabakit 10 sia halak calon situa ima calon situa T Boru Purba, calon situa R Boru Tapu Bolon, calon situa M Hutagalung, calon situa RH Sagala, calon situa O Manulang, calon situa T Gultom, calon situa J Siregar, calon situa L Manalu, calon situa L Sinurat, calon situa R Hasugian, calon situa H Sibagariang, calon situa H Boru Siaturi, calon situa AMT Siahaan, calon situa M Banjarnahor, calon situa ML Tobing, calon situa J Malau, calon situa T Siagian, calon situa R Boru Simanjutak, dohot calon situa R Tarihoran. Nasida diojakon gabe situa tanggal 30 Agustus tahun 2015. Tanggal 10 Juni 2014 pembangunan Nihuriata tahap pertama ima dimulai proses pembangunan dengan merobohkan bangunan lama sekaligus pajongjong tiang dohot pengecoran lantai sada jala saleleng merdalan proses pembangunan inganan parmingguan sementara pindah tu gereja HKBP Sukatani saat tu bulan November tahun 2014. Tanggal 2 November 2014 di Patupa pesta pembangunan. Tanggal 20 sia November 2014 di Patupa malam dana pembangunan. Januari 2015 pembangunan tahap kedua ima menguduti proses pembangunan tu tingkat 2 manang balkon ni gereja tahun. Tanggal 1 Maret 2015 Pardita Adventus Tambun STH diojakon gabe Pardita fungsional di HKBP Cimanggis. Nasida mangula sian tanggal 1 Maret 2015 sahatu sadarion. Tanggal 15 Maret 2015 Tapatupa pesta pembangunan gereja HKBP Cimanggis marhite panitia pembangunan na niuluhon opui eporus Pardita Dr. WTP Simarmata MA. Tahun 2016 dipabakit waluhalak calon situa ima calon situa M Boru Raja Guguk, calon situa H Boru Tamba, calon situa TH Manurung, calon situa T Manurung, calon situa A Boru Pasaribu, calon situa T Sihombing, calon situa J Simanjutak, calon situa L Sihombing. Nasida diojakon gabe situa tanggal 16 Juli 2010 sia ima 5 halak alai 2 halak hotdope learning 1 sadarion jala sahalak mengundurkan diri. Januari tahun 2016 pembangunan tahap ketiga ima membangun bukulan tarup dohot plafon garejata. Tanggal 8 Juni 2016 Tapatupa pesta pembangunan na dilaksanakan oleh panitia pembangunan. Tanggal 27 November tahun 2016 Patupa pesta peresmian parmingguon di lantai 2 on na niuluhon preses HKBP distrik 20 Deboskap. Januari 2017 pembangunan tahap keempat ima membain bangku gereja dohot memasang sound system. Juni tahun 2010 lalu pembangunan tahap kelima ima paulihon bilut parhobason dohot ruang serbaguna gabe inganan parmingguon sekolah minggu na di lantai sada.
tahun 2010 sia dipabakit do panitia Rislah. Tanggal si Agustus 2010 sia Padita Immanuel Panjaitan MTH diojakon gabe Padita Resort HKBP Cimanggis nasida mangula sian tanggal si Agustus 2010 sia sahatu sadarion. Maret 20 sia 2020 sada dipabakit pitu halak calon situa. Ima calon situa F Siahaan, calon situa P Boru Sirait, calon situa SM Siagian, calon situa H Boru Tapu Bolon, calon situa SB Manurung, calon situa HM Manurung, calon situa P Silitonga. Dohot 2 halak, calon situa Naparjolo, ima calon situa A Boru Pasaribu, dohot calon situa T Sihombing. Tanggal 20 Mei 2020 sada songon pestata sadarion data statistik ni Huria HKBP Cimanggis satu sadarion na resmi berjumlah 543 kakak, jala torop ni ama 400 onopulopat, ina 510 pitu, lansia ama 50 sada halak, lansia ina 62 halak, nababalu ama 12 halak, nababalu ina 73 halak, naposo bawa 234 halak, naposo boru 155 halak, remaja bawa 120 sia halak, remaja boru 155 halak, sekolah minggu bawa 230 sia halak, sekolah minggu boru 210 halak. Parhobas ni Huriatta sada uluan, sada Padita fungsional, situa ama 10 sia halak, situa ina onom halak, calon situa ama onom, calon situa ina jumlah torop ni parhaladu sude 30 onom halak. Songonima sejarah singkat taringot perlayanan dohot pembangunan ni Huriatta HKBP Cimanggis naboi hupatorak kami molo tungadong nalobi hurang rededo panitiata manjalo aka masukan demi hasisikop ni buku sejarah nanaing si bahenotta tu aka ari nanaing ro jala lausmar hiteonon pinangido tuhamu amanami inanami dohotaka yang nakon nami na posobulung yang memiliki talenta manang bakat menulis buku sejarah hon asa markoordinasi ma dohot panitiata manang parhaladota salinai hami mangido maaf molo tungadong nalobi hurang na hupaan darhami di bagasan tikyon asa marsangap ma tuhani di tonga-tonga ni Huriatta di HKBP Cimanggison. Tuhan memberkati kita semua. Cimanggis tanggal 23 Mei 2020 sada na patomu-tomu sejarah na pinajepekon tim sejarah panitia HUT ke-31 HKBP Cimanggis. Horasma dihita salutna. Songon ujahan di bagasan Nasnil Hatta Sadarion dot sejarah Pesalmen 100 ayat 4b 1 ayat 5 Mauliatima rohamuna tu ibana puji hamuma guarna ai pardenggan bahasa do jahuba ro disayang liling nado asini rohana jalan bersudut-sudut do hasit tonganna taudutima acarata barede kita nomor 226 laus di sonma tapasahat piliata sada A tu huria do sada B tu pembangunan.
Ameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas marita saluhutna. Di hamu amang dohot taminang di hasasaur nitot di perbadias sadarion. Tahalasod do padonganion ni dibata di huriata. HKBP Cimanggison. Dengan honor naking di patorang taringot tu sejarah padonganion do penugun-nugun di dibata di huriata. Sudi tahamuliate homma. Siala padonganion dohot pangodianon ni todi porbadia. Tamado hita akamang dohot tamuinang. Makalasoni sedarion marhiti nau bege hatani debata di pesta sedarion imana tarsurat di Yohanes 10 ayat 1 ayat 15 sonoma tarsurat di si alaihu pabuai hiatu hamu asadingot tamu di hasosonggok nai naung huhatahon itu hamu aidada sian mulana hupabuai itu hamu ala rab dopehita alain alao mau nuaing manopot namar suruau jaladang adong manangisi hamu manukunau nalaho tu dia doho lam dok tahero hamuna ala hudok songon itu hamu ala namadok nasitong doau tu hamu uli muna doi ia lawau ayaut solawau dang ro pangodiani manopot tamu alai yang ko lawau suruaku do ibana tu hamu angko dung ro ibana ajaranna do portibiot taringot tu dosa dohot taringot tu hapit toron, dohot taringot tu uhum, anggo taringot tu dosa, ima naso porsia nasida diau, anggo taringot tu hapit toron, ima nalawau manopot damang, jadi dang be idau munau, anggo taringot tu uhum, ima naung hona uhum iduk ni portibion, gudang dopenian si dohonok tu hamu. Alai dang terbuan hamu do peinuaing. Alai dung rotot di hasitongan nani do odeng. Tugi honon nido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aidang adong si hata hononna siad sadirianna. Nabi nigina ido hata hononna. Barita hononna do tiki marsak kita. Itu radong edekta. Tunghalak namargugu si partangyangi nang hira-hira mogap dada nakira mogap gulut tahun jangan surut ay di sido tot di porbadia madongane hita gudang do hita natangis salani pandemi covidon gudang do natangis nanaik pabor hatto nakaya nakon na sikola gudang do natangis mungkin ana ni perkarijo do usana buhana mau Tuhan saya songon namahol nuaingon di zaman namakin canggion sobinoto arahna anai porsia hita donganan ni to di porbadie do hita kamang dota minang oddo ada jaminan yakana porsia jala mulunung ya tadalani nanget tadalani nanget tadalani nanget taidama songon edde ni hana Israelima dinamulak na terbuang songon nibi mekelekkel na sida ay tumatangis do na sida di habuangan habe tiba-tiba holas sakababa do di dokon Kaisar Sirus mulak bangsa Israel mulak ini odo na naik tahiri makamang dohot taminang todi porbadia menguatkan dan meneguhkan hidup benar di turbuk tahun todi porbadia do
pangodian di hita. Pangodian ini bukan hanya tempat berteduh, bukan hanya tempat berlindung, tetapi sekaligus menjadi kekuatan, semangat, motivasi di hita mengulah kesulahon. Anani wolorong na bukduk, monolong na borat, monolong na mambeko marukil jala tumatangi sakkainang di ngulum. Ingok ma, todi porbadia madongane mengurupi hita. Napa dua hom masyat turpuk tahun, todi porbadia mengajari hita kamang dota mina. Todi porbadia mengajari hita taringot tutolu hal di turpuk tahun. Parjolo diajari hita taringot tu dosa. Akan naso porsiai, naso olo mangulahon hatani di batang, naso olo manangihon hatani di batang, naso olo porsia di haluaun na pinatuban ni Tuhan Yesus diajari. Jadi dang boy madele hita kamang do taminak situa. Mola dong-dongan diajari ditogihon bahwa sedang merminggu amang beta ngaluja hita huriaton mabay nudung-udung pergereja di hita sadong inganan HP maol togihon oton unang madele ham. Lau hamu sehali dua hali tulu hali. Cukup do tulu hali daong pau patok beta muba. Pau patok tong dijual palimaho beta tong muba. Pau nopon terus tidak pernah. Jadi unang marna luja. Aitot di porbadia ido satu ketika mengajari ibana. Nungaro situa, nungama makuling giring-giring, nungaro HP tang ramu bau. Harinya Roh Kuduslah yang mengingatkan. Unak kita menguhumi. Adong do sanak situa di hamian. Ngaluje memang. Toy mak anggoro utopos selinai on nama do honokku. Wah, ruas do biamu menang surat pidda malianokku tu hamu itorina. Ai isosoi marminggu dah ngolo. Isuzui taringot tugu buat tihuria dah ngolo. Atok surat pidda mahuliat tu hamu inna. Muruk dia teh. Anggota di porbadia do mengaraja rohana sih. Tok tugas teman osoi anggo perbuina tot di porbadia. Sok songni hamu kainang. Molo saya dong haso malamnya ka ama naso apalafas di rohamu paingot tamu sehali dua hali unak terus madeli teh. Sehali dua hali songon nedok nedei satu kali ku maafkan dua kali jangan sampai imah hita otak ni sehali dua hali do batas kisah baratta anggo pangulaon ni tor di porbadia ko terus menerus ido teh napa ingot ang do songani ina asay marsa asay betuhun amat to ala say tongi pulpul marisak ima deti marisak na ipaingot bah umbagot dua umate dang marisak pinam se periksa may mana tu dokter ang neng mangulur pi marang nadaw daok sobakku neng mangulu dua netor jadi olo do songani ate jadi dak pola say hita paingot to kalak asa muba alai pada akhirnya tot di porbadia akan berbicara pada setiap orang. Paduahon tugas di tot di porbadia di diri ima taringot tu hasit tongan. Ima hapit toron ia hapit toroni ima nunga di balua di batahi tamarhite Yesus Kristus jala taulahom mai di ngolutta. Nunga di tobus di haolongi di batahi ta jala di igil di batahi ta sama ngolu di bagasak kolong. Taulahom mai honanido. Nunga di hokop Kristusi portibion. Nunga di tobus sida gabe akayanakon ni dewata. Ditaripan hok kita sian nahulom tu anak hati uron. Taulahom mai gabe anak hati uron. Roh Kudus yang membimbing kita untuk hidup dalam kebenaran. Taulahon ya kamang marsinodang mahita gabe anak hati uron. Marsinodang mahita kai dijodoh hita gabe anak-anak hati uron. Dapat tadi dah madirita ka anak ni debata. Anak haholongon ai nani haholongan ni debata do kita. Itu tugas kita. Jalan apa tuluhon di do. Ajaran ni tot di porbadia ido. Kita taringot tu uhum subut. Adong do naso porsea jol maon taringot tu hukum balas. Ia ini saburu halak ido tapuonna.
Toho deh, toho di sada sisi. Alai do jolmon toy ma asido rohani Tuhani di hita. Dangit terbalas conon nai sugut. Hadua mu bafi inna. Jadi sayulahon bersugut pe. Dah. Urang jolo ro uhum ni dewata gabe mu bahida dah. Ate. Dipaingot tot di perbadi itu. Coba jauh kamang dot tamina. Mana dong paru laut tanah urak suman, adong do roha biar dina. Ada ningga. Tarok tokku malokku. Ido. Puasa boy songoni ai mabir hita di uhum ni de mata. Mabir hita di uhum ni de mata. Ananido daksi ulah honoton. Toddi nama ngototoi. Ai. Toddi nama ngototoi lau menjerumus sokalak. Mabir mahita diuhum. Gudang motif-motif penipuan di bertikia si sonari. Gudang modus-modus nalau mengakali donganna. Gudang modus-modus di bertikia si nonanna ni hanguluhon ni jolmaon. Marhit ya ka modus-modus. Daku boto kamang dota minang. Model sonari dak boto. Sejut-jut do hida postingan ni halak. Molo adong memakai foto profilhu dengan nomoron. Jangan dilayani. Dak koto hea musong ni. Ima saya pakai jolmano. Dipakai bini puat do takana singi. Saya tapa siding mai. Jala siding mahita siani. Jala taingok ma. Tuhan marum. Sudena ta ula, sudena ta ulahon sude. Mulai siya manogo satu mula manogo museri boto Tuhan do paru laut ta. Jala mabir mahita. Alaniaha. Ay na jongjong do hita sugot di parasian ni debata. Pertanggung jawab ponot tama. Ana daula. Sigano pare. Jala disima pasahaton uhum tuhita amang dot taminang puasa adok sisongoni pikirata tod di porbadia dona mengajari alani do taulahom mana mangulahon perbue ni tod di dingulutta asalama perbue godang jala mabiar mahita di paruhuman ni debata asa lam marparbuehon nadinggan ngulut. Odo di juju tu hita kamang do taminang di partikia si sonare. Boharo hita asa insap di dosa. Boharo hita asa tok-tok kita miat di hasit tongan. Boharo hita asa babir di paruhuman ni debata. Ay molorong lalu uhum ni debata nang anong memanol soli manangaha. Alani tod di perbadia dona mengajari hita. Jala odo fungsi ni huria. Huria manugunogu hita asa dau siap dosa. Huria mengajari hita satoktong miat di lomo ni rohani debata. Huria mengajari hita paingotok kita sotong roh uhum ni debata sugut tu hita. Oddo akamang. Ya do kami bisa ada huria tiki konven di distrik Jakarta. Tidok ibu memahami konven di takmoto hiarok anong dosok pegawai ni Krakatau Steel. Jadi sudi kami pakai topi, do pakai pamereng, peliburan ni baja. Tak koto sikin derajat Celsius, asa bui terlebur baja. Jidodo kami pamereng. Sada refleksi na huide di si ima. Juk do jol maon, dang mabiar di uhum ni debata. Bahkan molo disungguli taringot tu uhum ni debata, ya do songoni. Jia mang pedita. So dia do uhum ni debata sugut di api narokoi. Bah, iya api narokoi ma api namar nana jala marnana alai dang ramosok. Buhama imarcikna. Jadi batudus ma heado songoni hami Krakatau Steel do pihami alai ngamohopien. Jadi ngebu itu payakon gosong hancur. Alai dak hancur. Buhamin. Di teroma ama wana jek mo jodoh konon. Bah, itu tiamang, adong do pamanyala patak, somal na do piamna, jelonga somaliben no piam deh dia pinarokoi, dia bidak kilalahonin. Jadi, bodoh habe filosofi si songoni dipakai halak papitor diri na di hasalan. Somal na do piamna, molongai gos non di mosohi dia pinarokoi bapiam deh besin.
olo tahin narohat muba mahita sebelum rohum ni debata tapa uba madirita sebelum rohum ni debata angomolo rohum ni debata dang tuk kita mangangguhi panol solion na luar biasa na parpudi masyat turpuk tau nak kamang dohot tamina iya tugas doh parulaun nya kana porsiai tugas doh parulaun ni na porsiai ima pasangapod debata ima pasangapod Kristus didok di ayat 14 pasangapon na doau ay jaloon na do na diau laho mamaritahon tuhamu saluhut na dia may dia hudoi ubahen na hudok jaloon na do na diau lau mamaritahon tuhamu amang dohot taminang nungata jalo Kristus nama kokop pita do na badua hokita anani halan naung pinaluan ni Kristus nigohan ni tot di porbadia bertujuan untuk memuliakan Tuhan. Molonunga masuk kita tu gerejaon itor taingo ma napasangapot Tuhan itu kita. Molonunga masuk kita tu harbangan ni gereja ton hape na taula di son pasangapot Tuhan itu kita kamang do tamina. Molonunga masuk kita tu bagas yoroon taingo ma parsauran na badia na bertujuan na di padumu-dumu di bata nao pasangapot di bata kudang dohuria kamang do tamu hinang dang Kristus bedi pasangap prestasi ni XYZ nama di pasangap na paduahon pabahenan nama nana di paingot-ingot hacik ni rohana nama di paingot-ingot dang olo be marminggu ay songonod doaw na julo hape dang diingot hacik rohana lasoro itu persoran ni buria mumpung hari ini adalah hari ulang tahun apa yang kita perbuat di gereja ini apa yang telah kita persembahkan di gereja HKBP Cimanggis ini apa yang telah kita persembahkan di Huriata Huria parsoran nabaria nani hokok ni Kristuson sudima lau pasangapok Kristus ay Kristus dosi pasangapok di ngulutta jala hita akan ari pasu-pasuna hita akan au kinokokna terju hita gabe pasangapon debata alanido tahirim dope di ulang tahun 30 sadaon naing martaba-taba pasu-pasu ni debata tu hita asa mono martaba ulang tahun ni huriau tahun naro tau berikutna satu na marjubileum la martaba-taba ma pamujiyo do pasangapon ni debata la martaba tahun di hita di parsaurata di huria Cimangison la martaba ma pamujiyo tu debata asa la marsangap debata huida naking statistik ni pembangunan ni gereja la martaba-taba la meningkat di dia ai la martaba-taba do pasu-pasu ni debata dia nakon la martaba-taba do pasu-pasu di debata di ruasna la martaba-taba do pasu-pasu na dengan di papahenan di debata di nguluta alani lain martaba-taba matong pamujiota marhite-hite huriana asalam mangerbang huriaon pasangapod debata amin martang yang mahita ali Tuhan mau lihat ema diasi dohot dinggan di basam di leoko Tuhami hari na dinggas sadari di ari hasa saur ni tod di porbodiom marulak tahu kami huriam HKBP Cimanggison nungan honor Tuhan perdalanan ni huriaun na pinatorang ni tim sejarah ali Tuhan mau lihat ma di sudi padongan yom mau lihat ma di sudi pangurup yom mau lihat ma di sudi asini roham sai songon namer ni bihami di padongan yommu di huriam HKBP Cimanggison sian nama muka satu na adong noain
jalahu hirip pami dope Tuhan. Tabba pasu-pasu di huriaon. Marhite pasu-pasum yakaruas ni huria nangakaya nakon nabepe. Asalam mangerbang huriaon. Disudi aka programna. Disudi aka pelayananna. Disudi aka sarana do prasarana si hirimon nami. Terlumobi mele Tuhan adong do panitia rislak. Nah pangido hami ali Tuhan ditangiang nami asala boy ubidang pertapahan ni bagas joromon. Ali Tuhan sai pasaut lomoni roham. Sai patupai di huriaon. Asalam marulupulo pami Tuhan disudi dinggan di basam. Ali Tuhan di ulang tahun 30 sadon gudang si halas sonon nami. Sudi pasu-pasum deh padongan yomu deh dihami doh disudi ruas ni huriam mersada-sada. Ali Tuhan disudi na terlibat di perdalanan di sejarah ni huriamon pasu-pasu manasida jalanang tujuluan ni hari saya tabai asini roham asalam marulupulo pamili Tuhan di huriaon asima roham ali Tuhan direncana ni panitia sadarion manang dia pelas ni rohanami marulupulo di pesta 30 tahunon marhite pamujion marhite tortor do disudi aktivitas nami hupele hok kami mai bain sangat di guarmo baik pamujion di guarmo saya tabai pasu-pasu di hami asabui hamile Tuhan gohi tangan nami asa suksuk tangan nami pasahato pilihan nami tuho asiroham udutan nami dope ali Tuhan pesta ulang tahun sadario merhite perayaan ulang tahun dongani mahami lehon las niroha dihami marhiti Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Mari dehita siya bukede nomor 754 ayat sedadot namangihut titikion tanpa sahat tu fakta tu pejabaran Injil dohot amplop tu pesta ulang tahun tak. Aku
Nunga hutangihon hami barita nauli, pabuat di porbadia do mangalehon gugo laho mangapuli. Pasitokon ngulu ni na porsia asa tarbain makatidakon barita haluaon na rosian Yesus Kristus si paduai. Todimi mana mangrupi hami, asa tarhatidakon hami ho di nasa gulmit ninguli nami. Nunga bohoto 21 tahun merdalan huriam HKBP Cimanggison. Atok sai parrohai mahuriam asapolin barita nauli, marngulu di bagasan ngulu ni huriam. Tatang yakom mapeliata tuadupan ni debata martang yang mahita. Ali debata amanamina di banua gijang, hodo haroruan di saluhut celehon-lehon na dengka dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hotsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata amanami, nasotarasam dugudang ni silehon-lehon mudi hami, todim na badiay di lehoko tu hami jolma, sumonggopi hami na leon, naumargaido di lehoko tu hami, jalagumudang doi siap portibion dohot sian pangisina sudi. Ope, mauliate marohan nami, jala pujion nami maho ala ni sudi habalgaon dohot hamuliamu, naong pinapatarmu tu hami. Selehom mator di porbadia tuhuriam. Akan olo mangihut Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatok-tok kami miat di barita nauli. Alitot di porbadia, sai pasada huriam na pinapungu-pungumi. Asa masih jaloan dohot masih haholongan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami asa hutadahami akadusa na balga dohot na mekmet si pasidingon nami say buas mahomane sadusa nami asa labadia jala ibaru hami ganupari asa tarbahek kami saor di bagasa kuria na badia na sasadai say odihon jala padumu mahami tuamai asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sai tabay masilehon-lehon mo tuhuria. Asalam torop niya kaperbarita nauli. Do pangajari do panasiroha. Namamaritahon habalgaw mo di portibion. Sai sodangi. Jala pasu-pasu masude parpunguan ni halak Kristet di gereja. Di parsikola nang di bagas nabe. Asa tao na sida saur tu parpunguas sugod. Sai sungguli akan atarpudum. Jala parguguy akan agale. Say songgoti maakana niyang dohot natakang marroha. Asa ditinggalon na sida hajahaton nabi. Say parrohay maakana bojok roha. Jala apuli maakana marsak roha dohot nadangol. Asa unang dirupa-rupa portibion akana manguluy ho. Say tatap maakana targugot. Dohot na pinaburu-buru ni halak ana ni haporsyaw di Tuhan Yesus. Saya jari na sida maralus. Jalamian maho di bagasan na sida. Say ramoti mapikiran niya kapanggonggomi. Panguhum dohot akaraja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhumat cugut. Say patugu haporsyaon nami. Asa toktong huingot tami naung sesa dosa nami. Jala buanomu hami tuhanguluan sugut. Say sungguli mapakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami nang pemalaki dagingon panguluan mudo sugut
asa masuk kami merdida de bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumo, say saot malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Marita saluna. Pinasama mo siya tu protokol. Sim.
Tes. Baik kamu song lideri jo demo nai nanggo pala sa ponggol nai. Pai persiapan. Baik kamu mana dia tahu. Pai persiapan. Sambil persiapan. Pinangido di salu na hormati kami salu na ruas di huriata sabar majo hita amang inang satokin nai songoni nang akan apa sebulung tarhera 5 menit nai asa masuk kita tuh perayaan ulang tahun ni huriata. Itu
Di hamuna amanami inanami sahalinai hupangidohon tuhita tarlumobime tu hamuna amanami ruas ni huriatta naparjolo nama muka huriatta huriha ke Cimanggis asa membuat posisi ma di baris kedua baris pertama kedua bangku di joloon naparjolo amang situa fe munte borlu banggaul amang emmanulang boru munte amang emmanulang boru siaturi nyonya sitohang boru sinaga amang tobing boru sianipar sitijak boru sinaga de purba boru sinabela nahinan situa hamanulang boru nababan nyonya situa B siagian boru sialagan nyonya Asimarmata boru tabunan nyonya Simajutak boru Panjaitan nyonya situa S siagian boru manurung nyonya RIP Sitanggang boru sianipar amang P Simanulang boru sinaga nahinan Sihotang boru nabitu bolo asi tohang boru raja gogok asa mabuat posisi ma bangku hudul maju amang hudul maju anon panggorauni asa hatop ate panggorauni asa hatopan non amang jadi posisi molo adong dope digijang manang dan ditoro asa Roma tu lantes ada jala posisi bangku parjolo dohot paduahon mangingat kita mang dia ke situasi tong ma tajaga prokes manang protokol kesehatan dohot aka di waktu na mepet na pinatu pani pamarenta tatu hita saulak ngai hubang idohami tuhamuna amanami ruas ni huriata na parjolo mamuka huriata sudena nama jalo stola siap-siap matong di bangku dipudi ni ruas na parjoloi na parjolo lasdoho ma saluhu na ima nama jalo potongan kue mewakili ruas ni AKBP na parjolo amang TM Manulang Borumunte ketua seksi amang BES Panjaitan ketua seksi Inang R Boru Bintang ketua lansia Inang M Boru Panjaitan ketua Naposo Delpa Boru Panjaitan ketua remaja Samuel Nenggolan ketua sekolah minggu atur hamu perjongjong ni nasida akadong panitia molong adisi sude perwakilan sekolah minggu ngadisi sekolah minggu nunga jemaat yang terkasih ruas ni huriata namar siya holongan di bagasan ni guardi tuata Yesus Kristus zongjong mahita saluhuna di bagasan Roha Mauliate dot olop-olop dihita sude ruas HKBP Cimanggis nama ulang tahun kita patoluplu sada tahun di bagasat di kion tuhata mana masuk do makanya hai pason do pasu-pasu gunang tuhita saluhna selamat ulang tahun.
Tepuk tangan kita selalu na ruas. Sudah hitam marede. Laos dengan Mang Pandita ma, Tua Mang B Panjaitan, Tua Mang TM Manulang, Tu Inang R Boru Bintang, Tu Inang M Boru Panjaitan, Tu Delpa Boru Panjaitan, Tu Samuel Negolan, Tu Sekolah Minggu, Tu Parhalado Silalai, mula ma nama jalo kue na berjolo, las Roma tu jolo on perwakilan di sektor. Roma tu jolo on perwakilan di sektor nama jalo kue mewakili sektor Filipi de Purba. Sektor Kolose P Munte. Sektor Korintus Nyonya Silitonga Boru Manalu. Sektor Galatia UR Siagian. Sektor Roma I Siagian. Sektor Nazaret UM Raja Guguk. Sektor Judea R Napitupulu. Sektor Sion M Lubanggaol. Sektor Bethlehem P Barasa. Sektor Efesus M Borsihite. Sektor Betania Nyonya Simajutak Boru Sihotang. Monodung do di sina sida sude pinasa matu hala amang Pandita na tolu lapas atot tu nasida saluna. Sa halinay usahaw kami sa sektor Filipi na may wakili de Purba Boru Sihoping. Sektor Kolese P Munte. Sian Korintus Nyonya Silitonga Boru Manalu, Sian Galatia UR Siagian, Sian Roma I Siagian, Sian Nazaret UM Raja Guguk, Sian Judea R Napitupulu, Sian Sion M Lubanggaol, Sian Bethlehem P Barasa, Sian Efesus M Borsihite, Sian Betani Nyonya Simajuta Boru Sihotang, Ditorusson Edetai. Pasat amang Pandita na tolu ma.
panjang umurnya, damai umatnya, sehat sejahtera dan bahagia, sehat sejahtera dan bahagia. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Makan kuenya, makan kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. mula ma damang do dainang di bagasan las di roha. Selamat menikmati kue ulang tahunnya. Pos marohata salu na ita ruas ni huria anon kue nabal kana di joloon sudedo hita dapotan diatur panitia manon pembagian nyon. Namangihut tu panitia agak tolong dulu dibawa ke pinggir. Dong panitia atar syarat tamu majaro pak pinggir roti kue tahun di pinggir mabagi amu. Laos taudu ti maulota. Laos taudu ti maulota. Ima diulaon napasaton souvenir manang cindra mata turuas daparjolo nadong di huriat tahun. Naparjolo hujau hami matu joloon amang situape munte boru lubang kaol. Inang TM manulang boru munte. Inang M, amang M manulang boru siaturi, nyonya M sitohang boru sinaga, M tobing boru sianipar, N sitinjak boru sinaga, D purba boru sinambela nainan, situaha manulang boru nababan, nyonya situa B siagian boru sianlagan, nyonya A simarmata boru tambunan, nyonya simajutak boru panjaitan, nyonya situa S siagian boru manurung, nyonya RIP sitanggang boru sianipar, P simanulang boru sinaga rahinan, R siotang boru napitupulu, A sitohang boru raja guguk. 10 onom halak. Didaulat untuk hal ini tuamu amang padita namin natolu dinalao pasato cindra mata tu ruas ni huriata na parjolo. Sapuluh pak dobeon ngapi gaun dong panitia bilang ya mujo hurang 2 halak naik sahalenai hujao kami situape munte boru lubang gaol TM manulang boru munte M manulang boru siaturi nyonya M sitohang boru sinaga M tobing boru sianipar N sitinjak boru sinaga D purba boru sinabela nahinan situaha manulang boru nababan nyonya situa B siagian boru sialagan nyonya A simarmata boru tambunan nyonya simajuta boru panjaitan nyonya situa S siagia boru manurung nyonya RIP sitanggang boru sianipar P simanulang boru sinaga R seotang boru napitupulu
si tohang beru raja guguk. Nung abe, mabangarade be. Abe. Abe mang. Jadi molulung do mangarade na sida. Satabi dihita salut ruas ni Huriatta. Satabi salut dihita ruas ni Huriatta sebelum dilanjut acaraon. Amang inang ikorrak majaga dohita di protokol kesehatan mangido tolong unang jo apalah selfie apalah jonok. Tolong jaga jarak dan tolong tertib. Tolong jaga jarak dan tolong tertib. Acaraon sian hita lautu hita asabui hita buse. Satorusna marminggu di Huriat tahun. Soto gaberoan non sagas dibubarok kita lasom mata air hita marminggu. Marpangiduan do komos. Moliate di ruas ni Huriat tasaluna. Pinasa ma tuamang pareses di lama bain pita ni aka cindramata si pasahato turuas da berjolo. Partikiano pinasa tuamang pareses. Mauliate ma di protokol nami. Gora-gora ni protokol na king dihamu akan na tua-tua nami. Namar minggu perjolo na menggagas pasauton. Jala marmudu-mudu huriator rasira sadanon. Upikir tiki mar minggu amu perjolo di son daksong onon ni bimu balgani garejata. Alai lobi sian na binikira muna. Lobi sian na hinirim ni rohata. Dilehot debata huria KBP Cimanggison. Ingana pergarejata, ingana martangiang mamuji do pasangapon debata. Sudeya mang tangiang muna do di pasau debata gabe jongjok kuriana na marulang tahun sadarion 30 sada tahun. Dohonon nami do dilehot tua mahai masuk dia musaluhna. Ditabai pasu-pasuna terlungobi di pinoparmuna. Lambar taba-taba makalas ni rohatuna sida tujulon nari. Tu dia pinasida morhan didongani debata. Ana nulan nasida saya debata mar parbue asa suk tangan nasida mamuji do pasangapot debata marhite na pasato pilihan na tuhuriana. Alani amang permusik nami. Sok kami preses do uluan do padita pasahato cenderamata marhite ulos gajang rapu ulos ni todi si pasahato tu nasida naung manang yakon do mangula di huriat sadarion na selawan di pasu-pasu Tuhan ma alani permusik nami baik kamu ma musik nahobar tusi.
Dihita panitia, unang kami berdesak-desakan kita. Panitia, berdesak-desakan. Las dia badi homa do tamang padita, dungian non, mula ma namang do dainang tudulan nong disediaon di panitia. Disima amu joinang, merfoto jo sali merfoto. Panitia jaga jarak, mohon. Kadang apa panitia? Oke. Mula ma hamu amang dot taminang di bagasan dame. Amang Pendeta Natulu dipersilakan kembali ke posisi. Namang ihot akan namarkor Roma 7 luon. Mau lihat ma diho Tuhan debata. Kor mau lihat ma diho Tuhan debata. Kur Peserta kor nang ditotuhon tiki latihan Roma 7 lon. peserta kur suara opat.
Tepuk tangan Joita. Mulia tema di Tuhan debata. Nama nokto malio pasu-pasuna di ruas Nuriata KP Cimanggis. Boy kita satu sadarion merayakan ulang tahun yang ke-31. Setabi di ruas Nuriata na wawalongi hami dimohon dengan sangat-sangat terjaga sautik ketertiban. Kebetulan kita live molo live gudak suara nama nonton di luar dang pas dang homi dimohon dengan sangat molo tungaruk si bahasa muna pakai wea ate apalagi anong do wea grup niaka sektor di WN grup di sektor ini di atai na perlu asa homi zala dengan merdalan ulau tahun sekali lagi dimohon siak kita lautu hita dari kita untuk kita hita do sonari hita do mersugut hita do haduan sahalinai selamat ulang tahun AKBP Cimanggis selamat ulang tahun AKBP Cimanggis sahalinai sudah Joita Madok, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun KBP Cimanggis. Mau lihat ruas naburju. Anggodung tertik doita atau molosongoni. Nizo matujoloon. Mabain kata sambutan. Ima sian amang ketua panitia pesta Nihuriata. Amang M. Nenggolan SEMM. Waktu dan tempat kami persilakan. Na pinarsangapan amang pareses padita en semajutak dohot inang boru siburian ceturi amang padita resort nami padita i pajaita dohot inang boru tobing amang padita atabu dohot inang boru semajutak amang inang ruas na parjolo nama muka gereja tahun amang inang parhalado nami doho sude amang inang naposo remaja sekolah minggu ruas ni HKBP Cimanggis nang songoni sude donatur nami baik internal maupun eksternal. Salam. Gok lasni roha do rohakku di bagasa sadarion nang songoni hita salukna molahu bereng ina bainulahon ulang tahun HKBP Cimanggis hita na ke 30 sadahon di bagasa tikion nakin nung abe taulahon kebaktian mamuji pasangak guarna itu hatta au secara pribadi sangat tersentuh jala mabege bari tanauli na dipasaha ni amang pareses luar biasa proses kebaktian sangat menyentuh di bagasa rohaku gabi boido HP pesta ulang tahunon meriah jala masuk tu ati-ati do pusu-pusu tada memang nijiwa adon bahwa di tengah kondisi pandemi COVID-19 boy talaksanahon. Alay na marmangiduan ma to sudah hita. Ala langsung streaming. Protokol kesehatan terjaga. Protokol kesehatan terjaga. Unang gabe dang boy hita marminggu di gariat tahun yari na manghihut. Ima jo pesan nami dilas nerohatta kami panitia berusaha semaksimal mungkin. Ola ni natolak gogonami kami ulahon songon amanah nasian huria HKBP Cimanggis na liot kami lao mangulahon
pestata di Bagasan sadarion. Godang do tantangan, manang rintangan, alani situasi ekonomi di Bagasan 2 tahun on. Alai songon na tekad nami, taulahom ma, masalah hasil, tapasaha matutuhatta pardengkan basai. Posro hatta semangat doh kan? Semangat, panitia luar biasa. Mangula kurang lebih 2 bulan, sangat luar biasa. Jadi, songon hami panitia, mandok mauliate matu hamuna sude saluna, ruas ni HKBP Cimanggis. Ate nama nyubang, nama ngaleon akka materi. Gabe boy taulahon pesta lasnerahon huhut papungu dana tuhuriata ima tuha perluan pararat hatan itu hatta di huriata HKBP Cimanggis. Mau lihat matutu nang songoni di panitia tim panitia dengan waktu yang singkat lasroha di tenaga, pikiran, materi, halo jaon, mengerdangi mau basana teh. Lao tu jamuna karuas, sejak ruas. Dungi musia tu eksternal, lao dotong. Jadi di halo jaon munai akatim panitia mau lihat mah hudokot tu hamuna. Nang songoni mah tu amang padita resort, padita fungsional, nang songoni par halo nami sude. Mau lihat mah di dukungan muna, daktar baik kami dang adong daktar dok kami dang adong nasala manang nahurang ate. Mau lo songon dia pe perdalan ni ulau tahun, tahalas somai di Bagasan Guarni tu hatta. Sude kami mangulahon, sude kita mangulahon. Holan ala asa marsanga do Guarni tu hatta. Marhite ulaota HKB di Huria HKBP Cimanggis. Secara khusus tuhamuna amanami nanami na mangalian sumbangan manang donatur tu acaraon mau lihat yang udah kami siat tuhatta majalo hamuna sude kapasu-pasu alai lihat kamu do rohamuna tuhami tu panitia tu gereja tahun di tengah situasi senari tong dope di subak kamu dile kamu rohamuna huruk kami di son daktar batas pasu-pasen itu hatta tuhita mulai naroha pikiran kondisi pandemi on dan mungkin terkumpul ke kita dana sekian alai pos rohatta sampai mardati kion lumayan do boitar papungu hita mau lihat mah jadi itu apa terus dope ulau non di son nang songon live streaming tatu pahima ati amang tatu pahima ati inang asa boy tarpapunghita lao pasatotta tuhuriatta huria HKBP Cimanggison. Secara khusus memang senari tabege jo amang dah tabege jo inang dah ano mahita mar diskusi mar piawe amahita. Jadi marlasnya roh kita senari alai natuari adong do berita duka cita tu hita salah satu panitia ima nyonya si CST HM Manurung Boru Hobbing salah satu panitia tadon marlasnya roh kita senari alai di satu sisi berduka cita tu hita tapasahat tangyak tutuhatta perdengan basai asa tumibu tarapul keluarga na tinggalhon inang Boru Hobbing ate marlasing roh kita senari alay tong do pasatotta tangiang asa tumibu tarapul keluarga na ditinggalhon na akhir kata mau liate mewakili panitia mau liate mahudok kami molo tuk pedang boy hu caho kami sada persada akan nama nyubang dan makurangi hormat nami tuhamuna amang inangate. Jadi mewakili panitia manat nenggolan sebagai ketua upasat kami mamuse gup mauliate taulahumma pesta perayaan mulai senari salinai
protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Hor semajita saluna Butima. Memang molo mamerek pertikian patut dugali dengan tepuk tangan ate. Horwanong malero alai sapalanok taulahon sapalanong maridi kotono ate. Talanjuk majo nang kopala saya kata sambutan asa persiapan mga kita ate. Selama mardalan nanok kata sambutan non akadong panitia tongdo ngabudi persiapon akan au bartusi. Namang ihut kata sambutan na mewakili ruas na perjolo ni Huriata. Ni pasa matuamang P Munte inang boru lubang gaul. Waktu dan tempat kami persilakan. Mau lihat tu panitia na bangeletiki. Na pinagsangapan amang padita distrik doho inang. Na pinagsangapan amang padita resort doho inang. Na pinagsangapan amang padita tabun doho inang. Mulai tema dituhatta ala dilihat tiki di hita sadayon ima nama las diroha hita di 30 tahun HKBP Cimanggis. Molo mutu hita mang inang tupudi saotik ala kebetulan hamina terlibat langsung pada waktu ini hingga sudah doa inang amang inang Hugiana perjolo adong kikil manang sandungan kecil ate amangate alai ditiki ala dusni rohani ruas na perjoloi boy do gabe sipul sude ditiki jadi sian kami sebagai mewakili sian ruas napar dulu madok molate tu saluhuna ruas na martaba-taba di Huriata sahat tu sadaryo amang inang molo songon pribadi ruas napar dulu madok molate hian tu ruas na martaba-taba naboy gabe songonon secara fisik Huriata sahatu sadayon muliate ma dituhata. Jadi pangiduan nami asa unang nyan tu arina nairo unang adong ruas dapat pudi. Jadi mangihu ma gabe ruas dapat jolo tong nang ngahayate nang ngade. Unang gabi adong ruas dapat pudi ima pangiluan nami jala tu panitia tu saluhu na panitia baik pembangunan dohot panitia ulang tahun sadayon mulai tegudang ma dihamuna amang inang saya magtambata ma akasilas ni roha di hita di area ini amang ihudobe dilihat tu hatta otima. Maulate diamang situ ape munte nang pasaton akka hatanauli. Namang ihud mewakili ruas pinasa ma tuamang Letnan Kolonel Purnawirawan R. Sialoho inang baru menurung. Waktu dan tempat kami persilakan.
Salam. Horas. Lau persangapi kami amang Pareses distrik 20 Walu de Boskap. Lau persangapi kami amang Padita Resort. Lau persangapi kami amang pendeta fungsional. Lau persangapi kami ketua panitia hari ulang tahun ke-31 HKBP Cimanggis. Nahu persangapi kami sudah ruasni HKBP Cimanggis. Perjolo tapasahat hamba oleh Teo Nirhata di Tuhata di bagasan Sadarion boy hita marpungu marlas niroha merayakan hari ulang tahun 41 tahun HKBP Cimanggis. Parjolo kami mewakili ruas HKBP Cimanggis. Merasa bangga dan hormat tua kadamang dainang perintis berdirinya HKBP Cimanggis. Kami salut perjuangan ni Amang, perjuangan ni Inang. Sahatu Sadarion boy dengan huriata HKBP Cimanggis. Sahalinai hormat nami ma dihamu Amang, hormat nami ma dihamu Inang. Molo di perayaan ulang tahun biasana kita merefleksi perjalanan nisada na berulang tahun. Molo di bagasan Sadarion berarti kita merefleksi perjalanan HKBP Cimanggis selama 31 tahun. Banyak keberhasilan. Nah parjolo sian segi bangunan fisik. Molo tabegero nakin ringkasan sejarah na di Jahahoni bagian sejarah panitia. Sahatu Sadario boy songonon berdiri fisik ni garejata sangat luar biasa perjuangan yaka pendahulu-pendahulu kita Sahatu Sadarion. Sian segi jemaat molonaki didokon dimulai sian 25 kakak. Sahatu Sadarion di atas nih 500 kakak. Sangat luar biasa. Suang-suangani dohot aka pelayanan. Kategorial banyak yang muncul. Kita sangat bangga. Songon ruas di HKBP Cimanggis sangat bangga. Alai di perjalanan ini dang sudah mulus, dang sudah sukses. Molo tabereng do holan selama au jadi ruas di HKBP Cimanggis. Godang do di ruas di HKBP Cimanggis termasuk satabi dia ke Amang Inang Perhalado nah menonjolkan kepentingan pribadi, kepentingan golongan. Kita harus akui di gereja HKBP Cimanggis pernah ada perayaan Natal 2, satu di gereja, satu di Cibubur. Pernah ada pembelotan. Mohon maaf mungkin kami pembelotan. Beberapa memisahkan diri membentuk kuria baru. Artinya perjalanan kita tidak mulus. Banyak perjuangan kita. Alai sudah naik dan boy hilang konotasian sejarah. Itu kekurangan yang ada dalam sejarah berdirinya gereja HKBP Cimanggis harus kita pelihara. Kita jadikan itu acuan pedoman ke depan. Bagaimana ke depan supaya tidak terjadi. Mari kita introspeksi diri. Apakah sekarang ini masih ada ruas atau bagian dari HKBP Cimanggis yang menonjolkan kepentingan pribadi
menonjolkan kepentingan golongan? Mari kita jawab masing-masing. Kami mewakili Ruas berharap ke depan mari kita bangun kebersamaan. Mari kita bangun soliditas. Dengan bersamalah kita kuat. Dengan bersamalah Gereja HKBP Cimanggis bisa semakin berjaya. Unang mata patu jolo kepentingan pribadi. Unang mata patu jolo kepentingan golongan. Mari kita hadir di gereja ini sebagai Ruas, sebagai apapun untuk melayani Tuhan. Untuk kemegahan pasangan Tuhan. Soalnya terakhir mewakili Ruas, adong do harapan-harapan siap kami. HKBP identik dengan orang Batak. Kami berharap bagaimana HKBP bisa memajukan menjadi motor perubahan di Halak Batak, khususnya Ruas HKBP. Salah satu contoh, mohon maaf di Hita Sude Ruasnya HKBP dot bagian apapun di HKBP ini kita masih terbelenggu dengan kalau ada kegiatan jam karet. Bagaimana HKBP bisa memajukan orang Batak menghargai waktu? Kalau kita buat misalnya rapat jam 7, bagaimana jam 7 kita mulai? Supaya HKBP ikut berperan merubah budaya-budaya Batak yang tidak sesuai. Itu harapan kami yang pertama. Yang kedua, khususnya kita di HKBP Cimanggis, masih sering kita kalau ibadah kurang khusyuk. Masih ada yang jalan-jalan, masih ada yang apa-apa segala macam. Aturan sudah dibuat, kita ikuti aturan itu bagaimana supaya perjalanan ibadah kita itu bisa khusyuk. Kita hadir di gereja ini untuk memuliakan Tuhan. Kita berikan waktu kita, ibadah itu paling 2 jam. Masa 2 jam itu kita tidak bisa tertib? Masih ada yang mondar-mandir, ada yang minum, ada yang megang-megang HP. Tolong kita supaya ibadah kita tidak sia-sia. Kita beribadah dengan khusyuk, dengan hikmat. Kita jalankan aturan yang ada di gereja untuk beribadah. Songoni masih kami mewakili Ruas. Molo na adong, na hurang, na salah padohan kami mengido maaf. Alai jelas niat kami untuk kebaikan HKBP Cimanggis. Terima kasih. Selamat ulang tahun HKBP Cimanggis. Horas, horas, horas. Salam. Melihat diamang Letnan Kolonel Purnawirawan RC Haloho penuh semangat dan berapi-api. Nama ngihut kata sambutan Sian Amang Padita Resort Padita Immanuel Panjaitan MTA. Waktu dan tepat kami persilakan. Horas madihita salutna. Selamat ulang tahun madihita sude. Moliate ma dihita sude. Moliate ma di Tuhatta. Jumulu tadok moliate tua mata peringgem basa di sudi asini rohana nabuhi hita marlasni rohari bagasati kiom ima lumubi di nama ulang tahun huriatta tol busada tautun ma di bagasan tahunon na warumati hami amang pareses nami dot inang na warumati hami ima dongaku saulaun padita fungsional. Hormati kami ima amang kedua panitia na makalu jahon di proses di bagasati kiam.
Lo sido nang di hamu aman nami do ina nami na huwalong ni hami. Nang apalagi jang be dono nami. Hata mauliate ma hudok kami tu hamu amang ninang dumubi sian mulai proses pembentukan panitia dohot lumubi di roha pikiran dohot tang yang muna nang termasuk nang akan materi manang dukungan secara material di ulat tahun. Anggiap mah di sude nai tahu pasu-pasu mah di hita sude jalai ke pos dorohata anggo hita na mapambahenan tutu hatta tuhurian itu hatta dang namago ya teh manang 3 hari nai pe tabaen dang namagoi siak kita jaladang mau sian pikiran debata toktong do di pasu-pasu tu hatta do hita di sudi nai. Jadi salinai untuk kami muliate nang lumobe di sudi anggota aka panitia teh horas ma di hita salutna Horas. Ya. Pinasa matu protokol. Untuk sambutan na perpudi, ni daula ma amang preses lau bapain kata sambutan. Oma kata sambutan na perpudi. Sebelum naik amang 7 lot tepuk tangan ma joita. Horas maita salukna. Selamat ulang tahun Madi Huria HKBP Cimanggison. Jepet nama dohono na kamang do taminang. Parjolo namar hurion namar jahat do tu hurian e Kristus. Jala molo tabereng do hurian na parjoloi. Ima miat di bagasan dos ni roha. Tajaha ulaun ni apostel biduopat. Dos rohani nasa huriai jala dos ni rohama mabait terbarida punguan ni akan aporsia di Tuhan Yesus gabelam torop na porsia torop halak naolo porsia di Tuhan Yesus jala gabe masuk tu parsoran ni huria jadi laos iwa ujahata nungata bereng nakik sejarah dos ni rohani 25 keluarga tabba 30 naposo bulung lamar tabba barita nadenggan marminggu nasi dari topas marminggu di parlape-lapean marminggu di tenda alai di pasu-pasu Tuhan do gabe margedong do marlantai 2 gari jatuh tepuk tangan majoritas saudara paduahon amang dohot taminang huria ikom marojahad do tutangiang opar tu Matius 10 molo marpungu 2 tolu halak marhite-hite goar ni Tuhan Yesus didok mana ngahape na pinangi doru rohamuna saya na lehonon saya na disido Tuhan Yesus jala saya lehonon na do tuhita Matius 20 saya 20 madok adi dok disi manang dia pinangi domuna asal maporsia hamu jalo omude siap Tuhan Yesus. Benata bangido di bagasa parsaurata di gereja tahun. Bilang-bilangi maju akaina. 3 hari mau martsinggang martangi yang dison. Mangido si pangido ommu. Jalan nabi nangido mi di jalo horo manang nadang. Au yakit doarong do natangis ina di gereja manang yakko geleng na jala geleng nai tiki geleng seholan nama bay marsak cugul misalnya alain waeng nunga marpangkat be di pasu-pasu Tuhan dok perkarejo nadinggan amin ido jadi odo bagas pertangyangan dihita tapak ke mau kamang ido bay na dok naking jemitai molo nunga masuk kita tuh pekaranganon sudena taula naing mamamuji doho pasangapon debata napatuluhon dos ni roha ido si bain nasaon jala odo si ingoton ni huria parhalado do panitia kana pinabakit sudehi tay kom maro jahat tu dos ni rohai alani manangape na taula
Padohan ni alak batak nama dok dos ni roha sibain nasaun. Ai gudang ai laut dos ni roha sibain nasaun. Tapak na do tajomna rim ni tahido guguna. Nunga songonon hurion perpue ni rim ni tahidoi. Di sejarah ina king songon nagatung nobe ngai dia tulak seotange. Kasiguyan. Tahun 2010 sia dipabaki ma panitia rislak dona king totu adong do tujuanna. Asa adong ra unyama parkir muna. Asa ulabas pergereja non di bagasat dos neroha. Au yakin do. Dos rohata marpugu hita martangea. Jala di bagasak kaporsiao. Dak pola ulang tahun pau papuluhon. Au yakin do. Nata tangyak koni. Nata pangidoi. Pasauton ni dewata mai di huriata HKBP Cimanggison. Amin. Atong selamat ulang tahun madi hita salukna. Selamat madi sudah panitia na bekerja keras. Boy saut ulau tasadarion. Saya martabata bama masuk di huriata HKBP Cimanggison. Alai ingon. Molo nunga di pasuk-pasuk di batang ulutta. Di lehot di batang nata parsita. Ikos suksuk doa kamang. Ikos suksuk doa kainang. Una kola kajuk musuk-suk lau marpesta. Una kola tadok musuk-suk lau pasah sipir ni todi. Tuaka ulau pesta. Molo adong ka ulau ni huriata. Molo ngai masuk-pasuk di batang ulutta. Ikos suksuk doa tangata. Lau pasah hato piliata. Do mau lihat ni rohata. Tujolo ni debata tulang katanon. Amin. Horas marita salukna. Mulate di Amang Pareses sada motivasi na luar biasa di taruas di huriat tate. Na mangihut songon na dultuk kamu jo amang musik unai. Sesongon na adok pergerakan. Baik kamu jotong tutung nai. Ate, polo bihamu amang perdual perguci. Jadi mangarade ma tujulon amang padina na tolu sama ita tu tortor na mangihut. Tortor ni padita. Roma amang padita na tolu tujulon. Baik kamu sambutan na yato ngadiamu permusik nami. Jadi pos roha di ruas ni huriata di somahita ro manauri manang namangulopi tortor ni amang padita na tolu. Jadi pinasama tong padita dinalao macalo godang ni tortor muna. Mau lihat mak di protokol name. Amang dohot taminang ruas ni huriata do perhalado HKBP Cimanggison. Songo kora-kora ni protokol di jauh Hamidison Padita. Nama ngula di distrik dohot di resort Cimanggis do Padita fungsional. Dalam mamuhai maon tortol las ni rohatas sedarion. Ala ditupak debatado huriana. Boy marulang tahu kit. Patulupulu sadahon jala kondisi nasongonon. Atong tabuji madebata. Di sude asi ni rohana. Alani lam martabata makalas ni roha tujulonon. Lam ringgas rohani akapadita. Do perhalado manobot do mangula akaulaun huria. Jala sai ditangiot debata ma pasu-pasu. Tu sude ruas ni huriata. Tu dia behamu borhat pasu-pasun ni debata ma. Amak permusik nami. Dilas ni roha ulang tahun nak deboksa Cimanggis sadarion. Jongjong do Hamidison. Pasahaton tortor pamuhai alani marmula dunda nadenggan alani baik kamu mah kodang mulai lihat ma permusik nami sada ulaun ni perjamita ima mangaliat
Pasato berita noli tu sadok ruas ni huria. Nang mangaliak mahami mau masuk-masuk sudah ruas ni huriaon. Atong baik kamu ma musik naho partusi. Mari permusik nami wereng anong jong-jong piga-pigaon naik pasaton ulu-ulu nasida ala di masuk-masuk Tuhan huriaon 21 tahun jalan meraga makalas ni roha di pasat turia amu permusik nami neng Roma panitia ruas do perhalado pasaton ulu-ulu na pamujian tatu di batasa dari ordina marulang tahun alani baik kamu mah edelas ni rohai dohot akar ragam ni pasu-pasu si alas sonon ni ruas ni uriata. Baik kamu mak, jalalos Romamu tujulon. Roma hamu amanginam nunggara dewi
Dangala ni Balgana, dos ni Rohado. Sadia binatarucal Rohata. Talobi ma badita tanatolu. Napa sobuluk pe boy doro. Mulai sepida le niate. Amo era jalan tol Roma ita. Tes. Mau lihat di parmusik nami suaksong ini manang di hamu sude panitia para lalu do ruas nihuria nunga tapasahat olop-olop ta sedarion di ulang tahun nihuriata KBP Cimanggison napa 30 tahun tuhat tamatong mamasuk-masui saluhutna songon nani do pasama